Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre GBKP si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. Menyongsong PA Mamre i bas minggu enda, perlu kal kita ersikap siajar-ajaren kita, sebab tek kal kami i bas kai si ipaparken kami masih jauh dari sempurna. Tapi kekelengen kami i bas kita ersikap enda, tentu kita lebih perhatian dan fokus terhadap arahan teks Alkitab, gelah banci enda me jadi sada dasarta untuk melakukan satu hal seperti hidup dalam kebenaran firman itu sendiri. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. I bas Kam perdiateken ras engkelengi kami, Tuhan, malem kel ate kami. Pindoken kami alu meteruk ukur man bandu, berekenNdu dage Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah enda menjadi sada sumber kekuaten guna banci ipakeken kami i bas makeken sura-suraNdu. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. Erpalasken Kitab Masmur pasal 148 ayat 6 seh ku bas ayat 10, kata enda ogeken kami man banta kerina. Kerina tinepa Dibata e itetapkenNa inganna seh rasa lalap, janah la banci la ipatuhiNa. Pujilah Tuhan, o isi doni kerina, o naga lawit ras lawit si mbagesna, o kilap ras baho, salju ras embun, angin si erpiu si patuh man perentahNa. Pujilah Tuhan, o uruk-uruk ras deleng-deleng, o kerina kayu si erbuah dingen kerangen kerina. O rubia-rubia si melemuk ras si meliar, o rubia-rubia si njoler dingen perik-perik kerina. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamreta enda. Janah tema si ipeseh man banta e me kapen, patuh mpekena-kena tinepa Dibata. Shalom ras mejuah-juah Mamre kerina. Salam semangat, salam dame di hati rehna i bas Dibata nari, jadi ulu gegehta lako banci ndalanken sura-sura Dibata. Adi sinen kerna i bas kita patuh mpekena-kena tinepa Dibata. Tahun pelayanan GBKP tahun 2022. Kreatif merawat lingkungan sangat familiar kal enda lako banci sigaungken, uga kita selaku tinepa Dibata sangat dekat dengan ciptaan Tuhan yang lainnya. Erkite-kiteken uga kedekaten dan harmonisasi kehidupenta ras tinepa Dibata si debanna, enda ibabai kita kembali untuk dapat mengevaluasi diri. Kita ngerana tentang lingkungan ntah pe tinepa Dibata bukan ketika kita berbicara tentang tahun pelayanan programta, tapi justru i bas paksa-paksa kegeluhenta. Uga kita enda tetap memiliki relasi yang kuat dalam menjaga dan merawat lingkungan e menjadi tanggung jawab kerina tinepa Dibata si enggo iberekenNa mandat ras tugas ntah pe tanggung jawab nandangi kita selaku tinepa Dibata si enggo ibereken tanggung jawab e man banta kerina. E maka adi ngerana kita soal lingkungan atau pe tinepa Dibata, tentu salah sada hal si rusur sikataken, terjeng kai narilah pe banci sibahan. Adi kita saja ngenca sadar lingkungan si deban e lang lo lit ertina. Kita saja nge enda rutang pusuh mpekena tinepa Dibata e la lit ertina. Harus dunia diubahkan, maka banci lingkungan ini akan dikembalikan kembali pada posisina semula. Mungkin kata-kata e enggo rusur sibegi. Tapi sada hal erpalasken bahanta enda yang perlu diingatkan kembali man banta, gelahna kita la hanya berbicara secara skop luas, tapi kita melihat tentang nilai diri kita secara pribadi. Amin pe enda kita tidak berbicara ku kita saja ngenca, tapi akap kami arah kata enda ibabai kita lebe lako banci ngergaken kai si lit i bas dirita. I bas kita ngergaken kai si lit i bas dirita, tentu enda membabai reaksita untuk menghargai ciptaan Tuhan yang lain. Apakah Mamre menghargai potensi dirindu selaku tinepa Dibata si lit i bas dirindu lebe? Ntah kita pe lo ngergaken dirita sebagai tinepa Dibata? Ntah kita terlalu mengabaikan apa potensi diri kita sebagai anugerah yang Tuhan berikan bagi kita? Bagaimana mungkin kita dapat menghargai di luar diri kita, sementara bagi diri kita sendiri pun kita tidak melihat dan menghargai apa yang Tuhan berikan terhadap diri kita secara pribadi? E maka kata enda situhuna, uga kita patuh mpekena-kena tinepa Dibata e, yang pertama adalah jinakkan diri kita sebagai tinepa Dibata. Apakah terkadang kita keluar dari jalur sebagai ciptaan Tuhan yang memiliki tugas dan tanggung jawab? Bahkan kita lari dari tanggung jawab kita sebagai tinepa Dibata. Tapi kata enda kembali menggiring hidup kita, mbabai kegeluhenta, bahwa Tuhan mau tetap bertakhta dalam semua ciptaan-Nya. Enda ndai iangkatken i bas ayat 6. Adi enda sumberta untuk berpikir dan melakukan, Tuhan bertakhta dan tetap mendiami semua ciptaan-Nya, termasuk dirita. Teridah me kemulian Dibata e arah dirita, arah hidup kita, pekerjaan kita, pemikiran kita, cara kita berbicara, cara kita menempatkan kehidupan kita yang sesungguhnya sebagai tinepa Dibata. Jadi enda me situhuna, mbabai kita kerina sebagai tinepa Dibata, terkhusus kam Mamre GBKP. Bulan enda Mamre GBKP memasuki ulang tahun kategorial Mamre. Tentu ada harapan dan impian yang lebih baik lagi tercipta, terwujud i bas kegeluhen Mamre e. Makana uga enda makana ciptaan Tuhan yang seutuhnya boleh terjaga dan terawat, salah sadana ning kami ndai ku kita. Kenca ku kita berelasi, berinteraksi dengan ciptaan yang lain. Adi sinen antar manusia pe selaku tinepa Dibata, perlu denga kal melala si man pekenan i bas kita berelasi. Perlu denga kal melala si perlu iperbaharui dalam relasi kita antar tinepa e. Jadi i bas kita mpekena-kena tinepa Dibata e, la terjeng hanya pribadita, tapi pribadi orang lain uga kita memiliki relasi yang baik. Hidup saling mengasihi, nggeluh si erga-ergan, nggeluh si tumpak-tumpaken, nggeluh saling membangun, ini adalah jiwa-jiwa tinepa Dibata si tetap perlu ipertahanken. Enda me si iangkatken Paulus i bas kitab Galatia pasal 6. Si sampat-sampaten i bas menanggung beban kehidupan adalah bagian daripada undang-undang Kristus si harus sidalanken i bas kegeluhenta. Jadi sikap enda me iangkatken kembali uga makana langit ras doni enda bisa memuji Tuhan, karena dalam seluruh ciptaan Tuhan, Tuhan tetap bertakhta dan mendiami ciptaan-Nya itu. Arah tinepa Dibata e teridah kemulian Tuhan ringan i je. Jadi man banta kerina selaku tinepa Dibata, terkhusus man Mamre GBKP, patuh mpekena-kena tinepa Dibata e salah sada wujud si harus idalanken Mamre. Tugas ras tanggung jawab Mamre menempatken dirina selaku orang yang perlu dicontoh dan digugu dan ditiru di dalam keluarga, yang memiliki nilai lebih untuk bertanggung jawab menghidupi keluarga, ngaturken kiniteken keluarga ras si debanna. Ini akan menjembatani kata enda man kegeluhen Mamre bagi bas kitab Josua pasal 24, membawa seisi keluarga untuk tetap komitmen setia menyembah Allah. Enda salah sada mpekena tinepa Dibata, man dirita, man jabuta, bage pe man kalak si deban. Alu kata enda me ibabai kita kerina. Uga ulina tinepa Dibata erpalasken teks enda, arah tinepa Dibata e, Dibata ipermuliaken. E maka selanjutna Mamre, tentu dari firman Tuhan ini, kita dituntut dibangun kembali dan diingatkan kembali, Mamre GBKP juga bertanggung jawab i bas mpekena-kena tinepa Dibata e. Tanggung jawab enda me harus sibaban darat i bas kegeluhenta nari, gelah tetap Dibata e menjadi satu kemuliaan yang besar teridah i bas perbahanen ras kehidupan semua ciptaan Tuhan itu. Iajuk Mamre GBKP tetap bertanggung jawab. Iajuk Mamre GBKP tetap patuh. Iajuk Mamre GBKP tetap mempermuliaken Dibata i bas memperlakukan semua ciptaan Tuhan. E makana i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami penungkunen si pertama. Menurut pengangkanta, engkai maka tinepa si lit i bas doni enda, mulai dari ayat 7 sampai 10, banci muji Tuhan? Perikopta enda mengangkat dan mengajar dan mengingatkan kita, maka banci kerina tinepa Dibata bas doni enda muji Dibata erkite-kiteken arah kerina tinepa Dibata si lit bas doni enda. Kemulian Tuhan e teridah selaku si nciptaken, si njadiken kerina tinepana si lit i bas doni enda. E me palasna makana tinepa Dibata e pe memuji yang menciptakan dia sendiri. Memuji karya Tuhan e i bas kerina kai si teridah ras banci sigejapken i bas kegeluhenta i bas doni enda. Penungkunen nomor 2, bahanlah aksi konkret Mamre i bas ncidahken tanggung jawabna mpekena-kena tinepa Dibata. Ndai pe ikataken kami, kalau kita mau melakukan satu karya yang terbesar, lakukan dulu karya terkecil. Itu dimulai di dalam diri kita. Uga Mamre e ngergaken dirina selaku tinepa Dibata, salah sadana menjaga hati, pikiran, dan perbuatan. Menjaga kesehatan. Ula terkontaminasi babahta alu perbahanen si la payo. Jaga kekudusen hidupndu sebab tubuhndu adalah bait Allah itu sendiri. Ula kotori perbahanenta, daging kulanta arah kai si ibereken doni enda, tapi jaga kemulian Dibata e arah perlagu langkah, arah pergaulenta. Enda salah sada bentuk uga Mamre secara konkret menjaga tinepa Dibata ras mpekena-kena tinepa Dibata si lit i bas doni enda. Alu bage, proyek kecil boleh kita lulus, Tuhan akan berikan proyek yang lebih besar lagi untuk njaga ras mpekena-kena tinepa Dibata enda. Enda me si banci bereken kami, silahkan Mamre lengkapi lebih baik lagi i bas kam ngikuti PA Mamre i bas inganndu, gelah kata enda semakin dalam boleh kita pelajari dan terapkan di dalam hidup kita, seh maka kemulian Tuhan tetap terjaga ras teridah i bas kegeluhen Mamre GBKP. Salam semangat si bereken kami man bandu kam kerina Mamre, ula si tading-tading iahken temanta. Kata enda menyemangati kita untuk njaga tinepa Dibata arah dirita ras pergaulen ras kehidupenta seutuhnya. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. I bas kami ngaloken kuasaNdu, Tuhan. PemabainDu geluh kami. PengajarinDu kami kerina anak-anakNdu. Mamre GBKP semakin nyata, semakin baik, semakin terdepan i bas ngaloken kuasa ras penampat si banci ipakekenna i bas kegeluhenna. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.